India Radio Kohima lo avelo ai küthü thupshe lhopungwa kelno süm küpüghü huthani. Asakte kavli achumna peani, atoshi aktsüla tsaqo pave pitsüni. Midan Kilonser Neiphiu Rio no xüka miqo lo azü msa peqhikeu lhoaye pimhe penike pipto tsülu. Kilonser Neiba Krono no lhothe miqo lo mla ithakeu zükini vecheo no khükeu shou tokulu shilo ipi. Eno Information and Broadcasting Ministry no private TV news channel qo lo akumo sütsa süli vekpha akeu lo ghütütsa ani. Ishi sakte küpasü vepitsüni. Midan Kilonser Neiphiu Rio no ayeghi eno azüye ighono ameka a Alhou no pulho kütsügholo tighenguno xüka miqo pelo azü msa peqhikeu lhoaye hipau pepimhe penike pipto tsü. Rio ye ighina Dimapur lo National Hydrology küpüghü qholono Hydrology Project Convention Center eno Commissioning Automatic Weather Situation Station eno piezometer mlaqhi lukeu khakikhi küpüghü lo sülu eno pikeu no technology hipau vecheo no alu kichilo mlakiphe aqo lo akilo pe ithakepu ghenguno azü achipilono pepime wolukepu shinani ipi apha lau akivishi chejo no pe itha akemi alu kichimiqo lau ghi qokiphe tsütsüpenike pipto tsülu. Ashakhashi Rio no pikeu no phuiko kighithi vecheo no mlakiphe ghaküsü hipaqo pe itha eno pepime lukeu vecheo no ni chuqupu eno zümülhü kilhe vemono sükusho tsülu nanike ipi. Minister for Planning and Coordination, Land Revenue and Parliamentary Affairs, Neiba Krono no lhothe miqo lo mla itha keu zükini vecheo no khükeu shou tokulu shilo ipi. Krono ye ighina Pfutsero phulo tsükheni tiqhe tini eno lhotsüni aküthü lhothe mtsala ikhilukeu küpüghü lo atsa pitsa kelo pikeu no aphulo miqo lau aphu ghüna mthemi ghi ishi qhipenikeu pipto tsü kughengu inaghaomi no state xükuju shi ighikelo aphu ghüna mthemi ghi ishi aghümaye sakeu ighono akhoto ke ipi. Aküsükilo akhuaye kivi no inaghaomi mlo vepiqhi tsakeu lhoaye hipau itaghi pekishe chepenike pitsü eno tipau gholo axathibo alau shosüpenike agha miqo lo shikumto tsülu. Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi, Midan Kilonser Neiphiu Rio eno pa kukuphu Y Patton no Chakhesang shiyeno tsükheni tiqhe tini pini akeu lo alokivi petha pesü küsajelu. Ang no pasütsa lo pitsükeu no ghilehu qhiveno alu che kithelo lhoi peghikeu kheakeu tüqhü dolo tiqhi tini pini lo akeu lo Alhou kükümgha ashiaji kivi eno aka kumto kusülo ipi. Rio no Twitter lono Chakhesang shiye lau alokivi kükümgha tiqhe tini shilupenike pitsülu eno Patton ghi tiqhe tini vecheo no amu lulukeu shilupenikeu pitsü gholono tiqhe tini pini lo akeu lo apu ashu khuaye phevemono pekisheghi xülupenike pito tsülu. Nagaland yepekaye advisors lakhi pekikili shiluva, Advisor Law and Justice eno SCERT peakeu H Chuba Chang ye pa makho kiliveno itehi amakho kithe Roads and Bridges peluva. Eno Advisor School Education KT Sükhalu pelo SCERT ghi pekha luvepenikeu shiva. Guwahati akütsü riyam lo atsa küküghami Sangkhopchung Serto no xüka miqo pelo yepeka küpüghü schemes eno project jeliqo achipi lono mlalupenike pitsülu. Ighina Kiphire lo District Legal Services Authority no pügha no mini legal camp küpüghü shilukeu lo Serto no atsa pitsü eno pikeu no itimi akighithi tsümokeu ye ighinikeu küxü lo mlaghi kahai tihutoi akighithi kütsü ighono akhoto ke ipi. Pano aphulo ayekipemi eno shikamiqo lo yepeka no akighithi kütsü ghenguno thokha abokha mlapesü qhivetsükeu lo panongu pelo akivishi alokümsü sheno itimi akighithi kütsü lo kükha kutpo no bemakho puqhepenike hakutho tsülu. Gholono district lo kijemi shi akeqo pelo ghi püthütau bemakho itheno xakikhe kümla mlalo ipi. Aküpüghülo Serto no apha jeliu stalls qo khakikhi shitsülu. Nongu no All India Radio Kohima lono asütsa kithe püzükeu chulani. Nongu no itaghi News on AIR app eno YouTube channel AIR News Kohima lono ghi asütsa hipau pikeu inilu nani. Information and Broadcasting Ministry no private news channel qo lau akumo sütsa külhakeu lo ghutu ani. Ministry ye lüthü no petha keu TV qo lau Cable Television Network Regulation Act tsüghaküsü yeza kikhilono TV news channel qo petha penike kichetsü ani. Anile shi Russia Ukraine ghoshi eno Delhi lo aküküpüna ipeghi keu lo akumo sütsa kutomo külhave keu lo apha ye private TV channel qo ghütsü kithelu ani eno aghakhu lo kidimo kukhumo keu ipeghive kepu küküpütsa jeli qo ye süpemo penike pithitsü ani. Union Minister for Fisheries, Animal Husbandry and Dairying Parshottam Rupala no aghakhu lo akha zübo vecheo no akikili kije süghülu kepu akeu tsa pitsü. Kilonser ye Mumbai lo 15 ICAR, Central Institute of Fisheries Education ashepe kütsü küpüghülo kiphimi qo lau pitsükeu no India Aquaculture azülo lhokhu kipighi jeli ye aye khano ikiluva eno hipau laghilo akümla kivi kutomo ipeghi cheni ipi. India ye azüghi no kilometer 78 khalono hom khapesü ani eno itihi kutolo apuasü ghola lono akha kükha pekishe ighi aphi ikemu akha pighi gholo kithe pekibe olve ye alaghi heshelu kepu kutomo akeu tsa pesü pitsülu. Union Health Kilonser Mansukh Mandaviya no pikeu no aghakhu ye 2025 mpelo ye aghakhu lo TB küsü küha mthe venikeu ghenguno akumtoshi mlani ipi. Dr. Mandaviya no Twitter lono pitsükeu no hipau kimiji ye quality healthcare, advanced treatment aküsü shikipivi küdau azü icheghi mlalu keu vecheo no tokulu shilu nani ke ipi. Eno aghakhu lo 2015 mpelo TB küsümi lakh 1 lo timi 217 akeu lo 2020 mpelo ye lakh 1 lo 142 lo ikighi ani. 2015 mpelo TB küsü lono akhü kühave kimi timi lakh 1 lo timi 32 akeu 2020 mpelo ye lakh 1 lo timi 15 lo ikighi lo ani. Information and Broadcasting Kilonser Anurag Singh Thakur no pikeu no Central ye meshomeghi ipukuni ke aqo ghenguno akhache khakhin cheni ipi. Ighina Sankalp Se Siddhi küpüghülo India apunumpe lotsüni pungu ikhilu ghi iphi ampe akhe kutolo jukutho küpüghü küpasü lo akeu lo agha kütsami kümtsü pelo kulo julu penike Unified Portal lono pütüta no ajesü lono asütsa kiheshe kile akümsü küsaje kile lupenikeu khakhitsa akeu tsa pitsü ani. India akitheu shinike ghenguno xükami kümtsü no pütüta kükümsü küsaje kile ikhilu kile no tokulu shinani ke ipi. Union Minister for Electronics and Information Technology Ashwini Vaishnaw no pikeu no ampe tsüni lono chighi dolo aghakhu ye electronic industry küdau ighono azü ghi akeu tsa pitsü. Pano pikeu no India lo electronic eno IT küdau no ghüka billion dollar 800 thu ikuvai ipi. Eno timi lakh 25 khalono akümla shilupe akeu tsa pitsü. Apha ye itaghi billion 300 ipuku kitheni ke mije akeu tsa pesü pitsülu. Union Kilonser ye Sankalp Se Siddhi küpüghü Delhi akitheu lo ighina kuhokeu lono atsa hipaqo pitsülu. Asakithe kishekhaveghi itaghi aktsülo tsa pidetsüni. Midan Kilonser Neiphiu Rio no xükami qo lau azü msape qhimasa keu lhoye pimhepeni ke piptotsülu. Kilonser Niba Kronu no Lhothemi qo lau mlaitha keu zükini vecheo no khükeu shou tokulu shilu ipi. Eno Information and Broadcasting Ministry no private TV news channel qo lau akumo sütsa süli veküpha keu lo ghutu tsani. Ishi sakithe pado. Itiye nongu no male voice qo vecheo no alokshe lephe keu chulunani.